Ni'n edrych ar eto profi rhagdybiaeth, dull lefel arwyddocaol, ond dyn ni'n mynd i edrych ar trauma problem 2 gynffon. Okay? So, trauma, dyn ni'n mynd i edrych ar yr person cynta, yn person cynta yn dweud bod p yn hafal I 0.5, a bod yr ail person trauma yn dweud bod p ddim yn hafal I 0.5. Now, yn amlwg, os mae'r person, yr ail person yma yn dweud bod e ddim yn hafal I 0.5, a jyst dweud hynna, a dydy e ddim yn dweud os ydy e'n llawn yn ei mwy na, wedyn, dylai bod e'n mwy anodd iddo fe profi y senario yna. Mae'n lot haws I fi jyst dweud, na, dwi'n meddwl bod e'n 0.5. Mae'n rhaid bod e wedyn yn anoddach I fi profi bod e ddim yn 0.5, achos mae'n rhaid I edrych ar y ffaith bod e gallu bod yn llai, neu edrych ar y ffaith bod e gallu bod yn fwy. So, dyn ni'n galw hwn yn byn ni'n galw'n prawf 2 gynffon. Okay? So, os ydy'n edrych ar sefyllfa binomial ar gyfer hwn, newn ni fynd gyda bod ni'n neud y 10 gwaith a bod e'n 0.5. A tro yma, ges I, newn ni edrych ar 2 senario. Y senario cynta, ar ôl 10 gwaith. Cefais 2. A wedyn yr ail beth. So, dychmygwch bod yr un cyntaf heb digwydd. Ar ôl 10 gwaith. Cefais. A wedyn ni fynd gyda 8. Okay. So, gan ni edrych ar y 2 sefyllfa yma, gan ni edrych ar y dosraniad cyntaf. So, eto, gan ni 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, a 10. A trauma, os dwi'n gwneud PD ar gyfer hwnna, dwi'n mynd I cael gyda 0.5 fel y tebygolrwydd. Na'i cael 5 ydy'r ateb mwyaf tebygol, sef 0.246, so mae hwn yn ei fan hyn. Wedyn mae 4 a 6 yn union yr un peth. A wedyn mae 3 a 7 yn union un peth, so yn ei fynd hwnna ti a hanner hwnna. A wedyn mae hyn ti a hanner maint hwn, so ti a fan hyn. A wedyn mae hyn ti a hanner maint hwnna, a wedyn mae gan ni hwn fan hyn. So mae'n edrych rhywbeth fel hyn. So, beth dwi eisiau gwneud nawr ydy ar gyfer y senario cyntaf, ydy dwi eisiau edrych ar yr cynffon isaf, sef ar ôl 10 gwaith cefais 2. So dwi eisiau gweithio allan gwerth p hon, sef bod x yn llain yn hafal I 2. Ac os ydw i'n gwneud hynna, beth dwi'n gweithio allan ydy'r 0, 1 a 2 mewn yn hyn. So ar y cyfrifiannach, mi fos ni'n gallu mynd I binomial CD, mynd I variable, mynd I x yn 2, n yn 2, yn 10 a p yn 0.5, a dwi'n cael yr ateb 0.054685. Nawr, fel arfer, mi fyswn ni yn cymharu hwnna yn erbyn 5%. Ond oherwydd bod fi'n edrych ar hwn o safbwynt prawf 2 gynffon, mae rhaid I fi rhannu y lefel y card rhwng y cynffonau. So, mae rhaid i'r gwerth pa tro yma fod ddim yn 0.05, ond 0.025. Mae'n rhaid hanner e. So pan dwi'n edrych am, pan dwi'n edrych prawf 2 gynffon, mae rhaid i'r gwerth p fod yn llai na hanner y lefel ar y card ar gyfer y prawf. So mae gwerth p yn fwy na 0.025, a felly mi fyswn ni yn cadw h0. A gwrthod H1. Nawr, nes I camgymeriad ar y cychwyn fan hyn, cynhadus I wedi cefais 8, achos be o'n I eisiau gwneud oedd cefais 9. Right? So, os dwi'n edrych ar yr ail un nawr, so, os na I edrych ar yr ail un, tro yma, dwi ochr yma y dosraniad, a felly dwi'n edrych ar yr cynffon uchaf fan hyn, y cynffon mwyaf, sef hwn yn fan hyn. So dwi'n edrych ar
y tebygol bod x yn fwy na'n un hafal I 9, achos dwi eisiau 9 I 10. A mae'r tebygol bod fi'n mwy na'n un hafal I 9 ydy 1 tynnu ffwrdd y tebygol roedd o 8 neu yn llai. So, os na'n neud 1 tynnu ffwrdd 8, 7, 6, 5, 4. So, 1 tynnu, a wedyn eto, allai CD. A mae hwn dod allan I fod yn 0.98926. A wedyn allai gwneud 1 tynnu'r ateb yna. Sydd yn rhaid 0.0107 I pedwar lle degol wneud hwnna. A be dwi'n gweld yn fan hyn ydy, mae'r gwerth pa yn 0.0107. Mae'r gwerth pa felly yn llai na 0.025. A felly mae yna tystiolaeth yn fan hyn I wrthod H0 a derbyn H1. Okay. So, oherwydd fy mod I'n gwneud prawf 2 gynffon, mae'n rhaid fi bod yn ofalus pa ochr o'r dosrannu'r ydw I, pa un dwi'n edrych arno, pa cynffon ydw I mewn o ran y canlyniad. So, yn un cyntaf, pan ges I 2, mi oeddwn ni yn y cynffon lleiaf, a felly o'r rhaid fi gweithio allan 0-1-2, rhan melyn mae fan hyn. Pan ges I'r canlyniad o 9, roeddwn ni yn y cynffon uchaf, a felly o'n I'n gofyn wneud 9-10. Pan dwi yn edrych ar y lefel o'r cael ar gyfer prawf 2 gynffon, mae rhaid I fi haneri fe. So fel arfer, byddwn ni'n edrych ar 5%, ond nawr dwi'n edrych ar 2.5%. Ac yn yr enghraifft cyntaf, roedd y gwerth P yn fwy na hyn, a felly o'n I'n cadw H0 ac wrth yr H1, a wedyn mi nes I wneud yr ail senario, lle ges I 9, roedd hwn fod gwerth P o 0.0107 sy'n llai na 2.5%, a felly mae yna tystiolaeth yna I wrth o'r H0 a derbyn H1. Cofiwch petasau hwn wedi bod yn llai na 1%, mi wnes ni ddefnyddio tystiolaeth cryf I wrth o'r H0 a derbyn H1. Ac unwaith eto, mi wnes ni'n cyfeirio nôl I cyd-destun y cwestiwn. OK, gobeithio bod hwnna'n wneud synnwyr gyda'r prawf 2 gynffon. Diolch yn fawr.